Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 5 Oktob. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, dan son mesaz pour mark Lazournen Ansenyan ozordi, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki ansenyan i zwe en rol kle pour non selman devlop kapasite entelektyel nou zanfan, me osi pour enkilke dan zot bann valer e ed zot pour devlop bann talan ki a servi zot dan lavi. Pour Lasemenn Ansenyan, bann lekol lo Praslin in sakenn organiz en aktivite sportif e kozri lo lasante. Osi dan bilten, Lasin in fer en donasyon plizyer santenn mil roupi ki premye gro donasyon dan fon pour konstri en nouvo lopital Mont Fleuri. Pri maksimonm ouswa MRP ki ti vin an fors lannen pase lo 14 prodwi esansyel ki STC i vann pou reste an fors ziska nouvo lord. Se Konsey Minis ki'n pran sa desizyon. Touzour dan bilten, plizyer temwen in donn levidans lo serten kof ki ti'n ganny sezi e ouver dan sa ka posesyon zarm ilegal e prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot. Annou vwar bilten an detay. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki gouvernman i reste angaze pour envesti dan ledikasyon e rekonnet rol enportan ki ansenyan i zwe pour transform nou sistenm ledikasyon. Prezidan in dir sa dan son mesaz pour mark 33yenm edisyon Lazournen Ansenyan Sesel. Ozordi, le 5 Oktob, i Lazournen bann Ansenyan, e pour mark sa lokazyon, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz. En mesaz ki koz lo zefor sanses ki bann ansenyan i fer dan nou sosyete. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki sa i en lokazyon pour fer refleksyon profon lo lenpak ki bann ansenyan i annan, en lenpak profon lo lavenir bann zenn. Sa lannen, nou asosye nou avek tenm swazir par UNESCO, Ansenyan ki nou bezwen pour sa ledikasyon ki nou oule, zefor global pour met lafen avek en mank ansenyan. Sa tenm i met laksan lo lenportans pour adres sa mank ansenyan pour garanti en bon nivo ledikasyon pour tou dimoun, Prezidan i dir. Ansenyan i zwe en rol kle pour non selman devlop kapasite entelektyel nou zanfan, me osi pour enkilke dan zot bann valer e ed zot pour devlop bann talan ki a servi zot dan lavi. Mesaz Prezidan i kontinyen an dizan ki avek bokou defi, bann ansenyan i montre rezilyans remarkab. Zot in adapte avek nouvo metod lansennyman e aksepte teknolozi ki fer sir ki ledikasyon i reste en model pour lespwar ek progre. Prezidan i dir ki gouvernman Sesel i reste angaze pour envestir dan ledikasyon e rekonnet rol enportan ki ansenyan i zwe pour transform nou sistenm ledikasyon. Prezidan in eksprim son lapresyasyon pour tou bann ki'n dedye zot lavi pour bann zenn e in dir ki zot langazman, zot pasyon e zot dedikasyon i ganny rekonnet. Lenpak ki zot fer i depas sa bann miray laklas. Mersi pour zot kontribisyon dan sistenm edikasyonnel, zot langazman i ganny rekonnet. Sa i dan mesaz ki Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in anvoye pour bann ansenyan alokazyon zot lazournen ozordi. Mesaz LDS i dir ki ansenyan i non selman amelyor kalite ledikasyon, me i anrisir lavi sak etidyan. E mesaz LDS i dir i determinen pour amelyor kondisyon travay sak ansenyan. United Seychelles, de son kote, in osi salye tou ansenyan pour zot langazman, pasyon e dedikasyon pour prepar nouvo zenerasyon pour lavenir. US i rekonnet ki lansennyman i en profesyon nob, me ki annan bokou defi, etandone ki lekspektasyon etidyan e paran pe sanze konstaman. E mesaz US i dir fodre fer sir ki devlopman profesyonnel bann ansenyan i kontinyen. E fodre fer sir ki zot ganny ankouraze pour reste dan sa profesyon e ki lezot osi ganny ankouraze pour zwenn lansennyman. Mesaz Seychelles United Movement, SUM, in osi felisit langazman bann ansenyan anver zot profesyon. In dir ki sa langazman i lakle pour progre e devlopman. SUM i dir ki zot rekonnet sa bezwen irzan pour en sistenm edikasyonnel ki for e dinamik e in promet son langazman pour siport ansenyan, amelyor lenfrastriktir edikasyonnel e fer sir ki tou zanfan i ganny akse avek ledikasyon de kalite. Pour mark 33yenm laniverser lansman selebrasyon ansenyan e lazournen ansenyan isi, i ti annan en prezantasyon pri pour tou ansenyan e lezot dimoun ki travay dan ledikasyon zanfan pour bokou lannen. I ti osi annan pri pour bann ansenyan ki pe pran zot retret. Miss Mary June Ladouceur in ganny pri pour servi bokou letan dan lansennyman e ki pe pran son retret. In dan servis pour 44 lannen. Dan son diskour, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in pas en mesaz lankourazman pour bann ansenyan ki'n dan sa profesyon pour bokou letan e ki pe kontinyen. In osi met lanfaz lo lenportans lo bann zenn pour pran en karyer dan lansennyman. You have educated so many of us, and you have helped this country in maintaining or in developing all the professionals that are required in order for us to run this country. So basically, you have helped to shape so many of our young people and so many of us who today, when we look back, we always say, "Thank you very much to our teachers for who we are." Bann teachers ki nou bezwen pour ledikasyon ki nou anvi, e alors ki mannyer pour nou ranvers sa trend kot i annan mwens teachers. Wi, parey bokou bann profesyon kot i demann bokou, de pli zan pli i annan mwens. Teachers i enn ki de pli zan pli i annan mwens. E mon ti soke letan ti annan en group teachers ki ti vizit State House pli boner sa lannen, letan mon ti war lakantite zot ki ti annan, ki ti pe fer training. Ti pe dir, be non, nou bezwen kat fwa, senk fwa, 10 fwa plis. E spesyalman letan nou konnen ki nou bezwen met bokou plis lanfaz lo primer, kot nou bezwen the best teachers dan primary, pour ki nou kapab konstri en bon fondasyon, e atraver sa bon fondasyon, pour nou kapab ganny bann etidyan avek sa bann kalifikasyon ki nou bezwen. Donk, nou ankouraz nou bann zenn pour zot rantre, pour zot vin devan, pour zot pran sa profesyon konman sa profesyon e sa vokasyon ki ava ed bann lezot zenerasyon. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nou bilten demen swar. Minister Ledikasyon in organiz en legzibisyon pour bann ansenyan lar, bann ansenyan ki pratik lar. Bann soumisyon i sorti kot diferan ansenyan dan plizyer lekol primer, segonder e bann sant profesyonnel atraver pei. Sa seremoni form parti plizyer aktivite pour lazournen ansenyan. Sir Donatien Freminot, ki ansenyan lar lekol Perseverance Segonder, i spesyalize dan lar skilptir. E dan sa legzibisyon, Sir Donatien ti prezant enn son skilptir ki ti lanblenm nasyonal Sesel konpare ek lezot ki ti'n anmenn zot tablo. Sir Donatien i dekrir son karyer konman en ansenyan dan lar konman en gran lakonplisman e i touzour rod fason pour amelyor son lar akoz i ganny bokou lapresyasyon avek son bann zelev. Sa pyes i en travay ki ti'n ganny fer depi 2011. In al dan legzibisyon, in al Botswana, in al dan Lenn, in al Lasin. E sa i bann pyes ki dan mon koleksyon, kot letan parler nou ganny bann envite, oubyen se atraver sa bann pyes ki mon ti bezwen pour ganny mon staz, mon diplonm, ki mon ti gannyen an 2018, e akoz mon ti ganny envite Lasin, kot pour mon kapab ganny mon bagaz, mon ti bezwen anmenn mon bann travay egzibite avek bann eksper. Bann eksper dan sa bann domenn carving, coconut, wood, e pour zot vwar mon nivo. Ok, parmi bann exhibit, ou vwar i annan bokou, lamazorite, 90 poursan, i annan bann tablo. E nou annan osi zis carving la. Montre ou konman i ye, an menm tan, petet avek ladire letan, i posib osi petet i kapab disparet. Ok? Me mostly bann endividi ki kontan entegre zot avek bann painting. Me mwan, mon pa fer painting, mwan, mon al direk lo bann laspe solid. OK, se sa. E sa i en travay, i en pyes ki'n pran mwan en mwan edmi pour terminen, pour fini, en. En mwan edmi. E ganny fer avek dibwa Takamaka. E i kapab dire plis ki 100 an. I pa pou pouri. Apard skilptir Sir Donatien, ti annan plizyer lezot tablo ki demontre lar inik ki bann ansenyan i fer. Sa legzibisyon i en nouvo linisyativ Minister Ledikasyon pour rekonnet zefor ki ansenyan la i mete dan zot travay, e pa zis ansenyan ki montre bann size akademik. Ozordi, nou'n organiz sa high tea an komemorasyon Teachers' Day pour 2023. Nou'n anvi onor nou bann ansenyan la, vi ki nou pa pe met lanfaz zis lo bann size akademik. Nou pe osi anmenn en lapros pli holistik, kot bann etidyan i kapab demontre zot talan atraver lar. E ozordi, nou'n demann bann ansenyan dan bann lekol primer, segonder, e nou osi annan bann travay sant profesyonnel, kot zot pe demontre lar an zeneral, zot bann travay. Nou napa en tenm spesifik pour sa legzibisyon, me nou'n ankouraz zot pour ganny enspire zot menm, bann teachers dan lekol, pour donn nou enn zot travay. E apremidi la, nou tre satisfe avek kalite louvraz ki nou pe vwar sorti kot nou bann ansenyan. E nou ti a kontan profit sa lokazyon pour salye travay bann ansenyan. E nou felisit zot pour tou sa ki zot fer e zot kouraz pour zot pran lansennyman konman en karyer. E nou osi profit sa letan pour ankouraz bann zenn ki aspire pour vin bann ansenyan, pour zot zwenn nou, akoz i en profesyon nob e nou bezwen ansenyan Sesel pour kapab relev nou pei. Minister Ledikasyon i dir ki sa legzibisyon pou reste kot site pour le moman, me i pou enformen ler i disponib pour manm piblik. E pour lasemenn ansenyan sa lannen, bann ansenyan lo Praslin in konsantre lo byennet zot lasante. Sakenn in organiz en aktivite sportif e kozri lo lasante. Sa bann aktivite pe ed zot pour zer zot bann stres dan travay e fer zot travay pli byen konman en lekip. I ti evidan ki yer bann ansenyan lekol primer Grand Anse Praslin ti'n deside met lenz kouler roz pour selebre lasemenn ansenyan. Depi Lendi, zot pe swazir en diferan kouler pour montre an aksyon sa tenm, ansenyan pe fer en diferans toulezour. Me apre ler lekol, zot ti sanz dan zot lenz sportif pour bann zwe parey redi lakord, tay avek dizef dan kwiyer, avek led Nadine Finesse, zofisye prensipal pour spor kot Konsey Nasyonal pour Spor. Nou demann NSC led akoz mon sel PE teacher dan lekol, zot vin ek zot, tou zot keksoz, ek tou zot mende, parey nou war sa msye in vini, e annan lot msye osi, i plis led pour nou osi pour lekol. Pour lasante bann teachers i enportan, nou pa zis dan laklas. Nou, mon krwar, e pour nou lasante osi, bann teachers pe zis asize dan laklas laplipar ditan. Mwan, mon krwar pour Teachers Week, sa team building activities ki nou organize, i en bon aktivite, bann teachers pe having fun ek kanmarad, nou war nou ansanm osi. Lekol primer Baie Ste Anne ek segonder Praslin osi, ti sakenn organiz en aktivite sportif pour lasemenn ansenyan. Me apard spor, zot in organiz en kozri lo byennet zot lasante. Tenm ki lekol primer Grand Anse in swazir ti ki mannyer pour zer stres dan travay. E psikoterapis Jimmy Petrus ki ti fer sa kozri. Sak zanfan nou bezwen get zot as individuals e teach zot as individuals, konman bann endividi. Alors, pour nou fer sa, i demann bokou letan, bokou resers, bokou resours osi ki pran bokou nou letan. E as nou osi tou nou bann mer fanmir, per fanmir, e nou annan nou lezot keksoz osi ki nou deal avek apard ki sa teaching. An zeneral, ki pe sey dir nou, no matter what ki nou pe pas atraver, no matter ki kalite keksoz, no matter sa load leson, nou responsabilite, nou bezwen pran swen an premye avek nou lekor. E enn bann lakle se gard, kit nou dan lazwa, kit nou happy toultan. Zot ti osi aprann ki mannyer pour idantifye stres dan bann zanfan lekol. Sa size stres kot lekol i enn ki pe osi preokip lekol segonder Praslin. Me pour sa semenn, sa lekol segonder ek lekol primer Baie Sainte Anne ti sakenn organiz en kozri lo kanser. Kwa ki kapab met en dimoun a risk, tel ki sa ki zot bwar e manze. E pa zis zot, me bann etidyan lekol osi. I ti responsab progranm kot Minister Lasante, Gina Michel, ek responsab bann ners Praslin, Myra Ernesta, ki ti fer sa kozri. Mrs Michel in met nou an portre egzakteman ki sitiasyon kanser dan Sesel, ki mannyer i alarman. OK, especially parey i pe montre pour zonm, pour prostate cancer, OK, bann madanm, breast cancer. E mon krwar i pe pran bann non osi, nou bann staff ki anvi, sirtou bann madanm ki anvi fer zot mammogram test. Nou en lekol ki kontan fer screening bokou fwa, e sanmenm sa osi i a vin enn parmi nou bann screening processes ki nou anvi fer. Mon tann ou mansyonnen pli boner ki i pa alarman sitiasyon lalkol ek drog parmi bann zanfan, me i arive dan lekol kantmenm? Dapre nou catalog of misbehavioral cases ki nou annan, nou pa vwar en kantite marmay pe ganny atrape avek drog, avek sigaret e menm lalkol. Nou kapab dir nou pe vwar sa dan apepre enn a de ka par de term koumsa. I very rarely nou ganny atrape avek sa. Ti konmanse en pe an Zanvye, me nou'n pran bann aksyon sever avek sa. E nou'n mean business avek sa bann marmay ek zot paran tou. E nou war ki sa in vreman redwir, ki nou byen kontan. Demen, bann ansenyan lekol partou dan pei pou zwenn ansanm pour en dezennen spesyal. Minister Lasante pe ankouraz zot pour manze e konsonm lalkol avek moderasyon pour prezerv zot lasante e kontinyen fer sa travay nob konman en ansenyan. Nou kontinyen avek nou bilten. Lasin in fer en donasyon 250 000 roupi avek Sesel dan kad proze pour konstri en nouvo lopital Mont Fleuri. Se ti chargé d'affaires lanbasad Lasin pour Sesel, Mu Jiangfeng, ki'n remet sa donasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan dan en seremoni State House bomaten. Osi prezan ti chairman komite ki'n etabli pour anmas larzan pour sa proze, Marie-France McGregor. Sa i en proze ki osi koensid avek laniverser 100 an lannen prosenn depi ki lopital Sesel ti ganny inogire, kot an Novanm 2024, premye pyer fondasyon pour sa proze pou mete. Sa komite i dir pour lemoman, sa i premye gran sonm ki antre dan kont labank pour fer sa proze e ki dan ankor enn de zour, kanpanny pour anmas larzan pour sa proze pe al konmanse ofisyelman. It's the first big donation that we are receiving for the construction of the new hospital. It's the first step towards achieving the 1 billion rupee target that we've set. And as Chairman Mao said, every long journey begins with one step. We are very happy that we can make a donation of this, the money to the building of New Seychelles Hospital. And this is a project, I think, initiated by Your Excellency. And this is a project to serve the Seychelles people and foreigners alike. And this is a tourism destination for a lot of foreigners. If something happened, our medical service, which not only cover the local Seychelles community, local Seychelles people, but also the foreigners. And the medical service is a very priority for a lot of government across the world, in China and also in Seychelles. We believe with this, the new hospital to be built, I hope in the near future, the medical service and the healthcare in Seychelles can be elevated to a new high and can take care of the well-being of the local people. Demars pour ganny larzan pour fer lopital, aprezan ki pe konmanse. OK, aprezan ki pe konmanse, nou pe lans en lapel avek tou dimoun pour fer en kontribisyon. Nou pe travay lo en progranm, le 17 nou pe fer nou dezyenm meeting, e la, apre sa nou pou kapab vin avek en stratezi pour dir la ki mannyer ki nou pe al fer, kan nou pe al fer kwa. Me selman, bann travay nou'n konmanse, e nou lobzektif se ki by Novanm 2024, nou pe kapab al met premye pyer fondasyon sa nouvo lopital. Ti annan bann kont ki ti'n ouver pli boner, de trwa mwan pase, ki dimoun i kapab kontribye dan sa bann fon. Eski i annan larzan ki'n konmans antre dan sa bann kont pour le moman? Pour le moman, se sa premye larzan ki pe antre, sa ki mwan mon konnen. Fodre dir konmsi sa lansman, sa zafer fundraising, i pa ti ankor vini ofisyel. Se la prezan ki ofisyelman komite in lanse, la prezan ki nou pe travay. Lopital menm, ler eksplik nou, ou konnen apepre ki mannyer proze pou ete, konmsi i annan landrwa ki pou kase, pou agrandi? Komite teknik pe fer bann travay ki pou vin avek sa proze devan, vwala ki mannyer lopital pou ete. Me a sa moman ki nou pe koze la, i dan bann faz konsiltasyon, gete kwa ki pou fer, kan, kote, keler. Konsey Minis in deside pour gard pri maksimonm oubyen MRP lo sa 14 prodwi esansyel ki STC i vann ziska nouvo lord. Sa i konpri delwil toursol, diri, disik, dile an poud, lantiy, disel, margarin, lafarin, toilet paper, dile pti baba, zonnyon, ponmdeter, ponm e zoranz. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n fer sa lanons avek medya bomaten, pandan ki i ti pe koz lo bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan zot rankont ki zot fer tou le Merkredi. Vis Prezidan Afif in osi anonse ki lay pou aprezan form parti sa lalis komodite ki annan MRP lo la. Rezon nou'n met lay dan sa lalis, se parski nou trouve premyerman ki li i enn bann komodite ki dimoun i servi regilyerman, en pti pe parey zonnyon, ponmdeter. Me nou'n osi vwar ki i annan en serten labi dan pri ki lay ti pe ganny vann. Par egzanp, kot STC pe vann en pake 250 granm pour 6 roupi 50, nou'n vwar serten landrwa pe vann 40 roupi. Bokou pli o ki son pri ki devret. Alor, se pour sa rezon ki gouvernman in azoute. E in osi, parey zot konnen, ler sa regilasyon ti pase an Oktob 2022, ti met li pour en peryod 12 mwan, ki ti pou ekspire lafen Septanm sa lannen. E alor, gouvernman in deside pour extend li e pour prolonz li, ki prezan nou pa'n met en dat pour li terminen, i endefini pour le moman. Me selman nou a regarde ki mannyer sitiasyon i devlope a lavenir. Touzour kot i konsern desizyon Konsey Minis, Vis Prezidan Afif in anonse ki zot pe travay avek STC pour rod en solisyon lo size lenportasyon zonnyon sorti Lenn. Sa i akoz depi Out, Lenn in enpoz en taks 40% lo leksportasyon zonnyon e STC i enport anviron 744 tonn zonnyon sorti dan sa pei. Vis Prezidan Afif i dir ki gouvernman in konmans diskisyon pour rod en solisyon fezab pour asire ki STC i kontinyen fourni zonnyon a en pri rezonnab. Si dizon sa ti pe kout anviron 5 milyon roupi dan en lannen, 40% logmantasyon i fasilman 2 milyon roupi, depan lo pri, kapab ziska 3 milyon roupi ki pou bezwen ganny pase avek konsomater. Alor gouvernman in santi pour dir kot nou ete ozordi e baze lo performans finansyel STC ozordi, petet STC i a kapab tenir en pe lo sa pri, me anmenmtan nou pa kapab zis sibvansyonnen, STC pa kapab zis sibvansyonnen, li pou bezwen rod lezot posibilite. Si i annan debousman ganny zonnyon lezot landrwa, parski Lenn i pa prodwi tou zonnyon dan lemonn, i prodwi anviron 40% zonnyon dan lemonn. E anmenmtan, in deza konmans en demars avek gouvernman Lenn. Nou pe eksplik li, me i annan trwa pei ki pe deza ganny egzonere, zot pa pey sa 40% akoz Sesel pa kapab ladan, parski nou volim, par rapor avek volim mondyal, i preski neglizib. Me sinon, STC pou rod fason pour rod lezot sours pour kapab anmenn zonnyon. Pareyman pour diri, kot STC fer vin preski tou diri ki vin Sesel e sorti dan Lenn. E si son kou i mont par 40%, i kapab annan en lenpak 6 a 7 milyon roupi ekstra ki pou bezwen pas lo konsomater. Nou pe rod fason pour nou minimiz sa. E pour le moman, STC ava abzorb okenn logmantasyon dan pri diri. E anmenmtan, si i annan posibilite ganny en negosyasyon pour nou tir sa, nou a fer li. Linyon Eropeen in dir ki pou kontinyen travay avek Sesel lo sa size lesanz lenformasyon lo taks. OECD in met Sesel lo en lalis gri, konmkwa i pe parsyelman korpere lo sa size, e Sesel pe dir ki sa lalis pe afekte son repitasyon, malgre ki in pas plizyer lalwa pour montre ki i pe respekte bann regilasyon. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, in reponn kestyon lo sa size letan i ti pe koz avek lapres alafen 10yenm dyalog politik ant Sesel e Linyon Eropeen ozordi. En dyalog ki fer tou le lannen e ki'n konmanse bomaten. Bi sa dyalog se pour vwar relasyon Sesel avek Linyon Eropeen dan plizyer domenn e vwar ki mannyer pour anmenn sa relasyon pli devan. Sa size lenformasyon lo taks in diskite pandan sa dyalog e Anbasader Benedict in dir ki Prezidan Ramkalawan ti lev sa size avek Prezidan Konsey Eropeen Charles Michel akote Lasanble Zeneral Nasyon Ini resaman. E pe annan bann zefor teknik pour vwar ki mannyer pour esey rezoud sa sitiasyon. It is actually not the European Union, it's the OECD, which is an organization that's wider than the European Union, of the developed countries, who have a regular review of countries to see what they have done in relation to the exchange of tax information. Why is this being done? In order to prevent illegal activities, that it is basically, and evasion of taxes. So they have done a review not very long ago, and the European Union actually depends on this review. We sort of automatically take into account the review according to our own regulations. Now, this review has recognized the progress made by Seychelles in really a number of areas. Unfortunately, in two or three areas, there is still not a full compliance with the standards of the OECD, which means that we will automatically take this into account, and which will have, unfortunately, the consequence that Seychelles is being placed on the list of non-compliant tax jurisdictions, as it's called, according to our own regulation. This will happen normally mid-October, but we are in contact now on technical level to see if anything can be done about it. Seychelles has some additional information about things that have been done here, and so we will see how that evolves. Pour en bon pe letan, zot pe demann nou bann lenformasyon lo en konpannyen ki'n fermen depi 2018 e ki napa okenn rikord. Nou napa rikord. So, ou kapab demann 10 fwa, ou demann 20 fwa, si napa, i napa. Donk, se sa nou pwen ki nou pe konteste. Eski i annan lezot problenm, lezot issue? Mon pa dan en pozisyon la pour mwan dir ou. Lo en not pozitiv, sa 10yenm dyalog politik in kouver tou size ki ti lo progranm e parmi bann desizyon ki'n pran, i annan en nouvo fasilite finans pour lasistans teknik pour anviron 2 milyon ero. E Linyon Eropeen in dakor pour revwar prosesis reabilitasyon pour Por Victoria. There were a number of important issues. First of all, starting with the financial cooperation. We have agreed there will be a new facility for Seychelles of technical assistance of 2 million euros that will be made available, which we will program jointly. We have agreed that we will look anew at the rehabilitation of the port of Victoria, which is a crucial project. We have even the colleague here from the European Investment Bank. We have the French ambassador for the part that may be financed by the Agence Française de Développement, and there is also a large EU grant for the rehabilitation. So we will work together to make this project happen, because it is of primordial importance for Seychelles and the development. E nou annan en lazanda sarze. E sa meeting in permet nou vwar nou relasyon, relasyon Sesel avek Linyon Eropeen, e vwar koman nou kapab anmenn sa relasyon pli devan. So, depi bomaten, se sa ki nou'n fer. Nou annan relasyon dan plizyer keksoz. I annan bann sipor ki Linyon Eropeen i donn nou dan lagrikiltir, me i annan osi en size tre enportan, se sekirite maritim, ki anba Atalanta, EUNAVFOR, ki Linyon Eropeen i apiy nou lo la. Donk, e tousala pour nou vwar leta nou kooperasyon. Pour note ki sa i dernyen dyalog politik anba Lagreman Cotonou ki ti sinyen 10 an pase, me menm si en nouvo lankadreman pa ankor antre an fors, kooperasyon dan bann domenn ant Sesel ek Linyon Eropeen i kontinyen. E swivan sa dyalog politik ant Sesel avek Linyon Eropeen, bann diplomat ti pli tar apremidi rankontre Prezidan Ramkalawan State House. Parmi bann ki ti asiste sa rankont ti anbasader Lalmanny, Belzik, Lafrans, Repiblik Tsek, Lespanny, Irlann e Linyon Eropeen. Ti osi annan lezot diplomat ki ti pe reprezant Lafinlann, Laolann e Lotris, enkli Depite Komandan Loperasyon Lafors Naval Linyon Eropeen. Osi prezan kot sa rankont ti Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, e lezot zofisye son departman. Dapre levidans ki'n donnen ankour ozordi, lapolis ti sezi en kof dan lofis Leslie Benoiton e ouver omwen de lezot kof, eskiz mwan, de lezot kof kot lakour sa koup Valabhji. Sa in dan sa ka posesyon zarm ilegal e prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot. Dan sa ka posesyon zarm ilegal e prevansyon terorizm kont Mukesh Ellora Valabhji, Leslie Benoiton, Léopold Payet e Frank Marie, plizyer temwen in paret ankour ozordi, kot size kestyon in plizoumwen otour serten kof. Premye temwen in koz lo lafouy ki ti ganny fer dan landrwa travay Leslie Benoiton, kot Reflex Center, Bois de Rose. In dir ki laba zot ti sezi en kof. In dir ki ti annan en kontak en locksmith ki ti pou kapab ed zot pou ouver sa kof pou konn son konteni. Zisteman, sa locksmith ki'n dezyenm temwen ozordi, li in konfirmen ki ti dril dan sa kof ki dapre rapor ti'n sorti dan lofis Leslie Benoiton, kot apre en 30enn minit ti kapab ouver pou vwar de fizi, serten tiket avyon, en pe dolar, parmi lezot keksoz. Sa temwen in azoute ki in osi ouver de lezot kof sa voyaz, kot lakour Mukesh Ellora Valabhji, le de premye akize dan sa ka. Dan sa de kof, i dir ti annan plizyer fizi, aminisyon, silencer, lakle ki paret lakle kof e osi plizyer lezot dokiman. Prosekisyon in montre sa temwen plizyer portre e video, kot in konfirmen se li ki ti dan sa bann video pe dril dan sa bann kof, e osi konfirm konteni sa bann kof. Trwazyenm temwen li, ti en zofisye ansarz legzibit pandan sa lafouy dan lofis Leslie Benoiton. In dir ki ti sezi plizyer lobze ki'n enkli dokiman, pen drive, hard disk, e osi la ki sa kof ti ganny sezi. Bonswar.